mõnus. Eestimaa on täis ilusaid matkaradu, näiteks nagu see siin, kus mina praegu olen. Ja suvi on ju kõige parem aeg mööda neid matkaradu kõndida. Mina tatsan hetkel Soomaa rahvuspargis Kopra matkarajal. Selle matkaraja pikkus on 1,8 kilomeetrit ja nagu te juba nimest aru saate, siis siin tegutsevad koprad ja elus näide on siin samas. Ja kui te nüüd mõtlete, et kus on ikka alles kopral on tegemist, et siin kõrval on nagu 6 puud, ei, siis näete 1, 2, 3, 4, 5, 6 korda on pidanud kobras ühte ja sama puud närima, siis tegelikult kõige, näete, seal põhipakk on siis see kõige eledamad seal. Aga kuna see puu kukkus siia teiste puude peale, siis kobras pidi natukene järgmist kohast uuesti närima, et need on sellised tömbid siin nagu maa sees. Aga Eestimaa koprad, eriti Soomaa koprad, on ju südikad, nad ei anna alla ja näete, lõpuks on see puukene siin ikkagi ära kukkunud. Aga nagu ma alguses mainisin, ma olen tulnud tõesti Soomaale. Soomaa rahvuspark laiub siis nii Viljandimaal kui ka Pärnumaal. Mina hetkel kaardi järgi vaadates olen siis Viljandimaal ja tõesti siin rahu ja vaikus. Stress kohe alaneb. Katrin, mina läbisin nüüd Kopra raja, aga palju neid matkaradu Soomaal üldse? Soomaal on kokku 8 matkarada. Ja mis pikkuses? See oli 1,8 kilomeetrit, aga kui pikka need teised on? Enamus ongi vahemikus 1,8 kuni umbes 5 kilomeetrit. Ehk siis kõigile jõudu mööda? Ja kes väga rasket rada tahab, siis on ka Oanduaeg Viidu-Ikla matkatee, mis siit läbi läheb. Ja see on nüüd kui pikk? See on üle 300 kilomeetri. Aga räägime seal, ma panin tähele, et seal olid sellised sildid, ehk see nagu omamoodi õpperada on ju? Jah, on. Selleks, et ikkagi tarkust ka saada. Ja mis ma panin tähele, et seal oli mingi seletus sellest, et põdrad on käinud pättust tegemas? Jah, et põtradel on selline lugu, et talvel, kui toidulaud on natukese kesisem, siis nad võtavad ette sellised nooremavõitu kuused ja tõmbavad sealt hammastega siis endale paraja ampsu, aga see amps läheb kuusele terve elu maksma. See suvi, see hooaeg tuleb eriti rõõmsalt, sellepärast, et valmis on saadud uus külastuskeskus. Varasem oli teil aastast 98, ajaamas tegi oma töö ja siis võtsite ette suurema renoveerimise ja nüüd on siis selline asi olemas. Mida te seal täpselt siis, keda te ootate siia? Me ootame kõiki siia. Meil käib välisturiste, meil käib peresid, meil käib koole. Kõik, kes vähegi huvi tunnevad Soomaa vastu, saavad siin teadmisi juurde ja me anname ka infot meie RMK külastustaristu kohta, kus lõket teha, kus telkida. Ma nägin just hetk tagasi, et välismaalased läksid sinna sisse. Kus on kõige kaugem kant, kus rahvas on siia jõudnud? Igalt poolt kaugelt, ühelt poolt Jaapanist, teiselt poolt Austraaliast, USA-st. Just lugesin Trinidad ja Tobago oli külaliseste raamatus. Väga äge, et leitakse see pisikene Eesti kõigepealt ülesse, siis pisikes Eestis leitakse ülesse ka Soomaa rahvuspark. Jah. Haabiaga läbi Soomaa. Haabias, see on ju Soomaa sümbol. On. Aga räägi mul nüüd lahti Haabiast, kui mina õigesti mäletan kooliajast, siis see on nüüd siis ühest puust tehtud, on ju? Jah, ühest haavapuust, enamasti mõnikord tehti ka Pärnast. Ja sellega on siin samas Soomaa kandis siis rahvas sõitnud 1000 aastad? On küll. Ja siin on see traditsioon säilinud tänapäevanegi, sest neid on kasutatud ka teistel jõgedel, aga siin on siis selle valmistamisoskus ja selle kasutamine veel säilinud. Öeldakse, et Soomaal on 5 aasta aega, aga sa ennist ütles mulle, et tegelikult isegi vahel on 6, jah? On 6. Mis need on siis? No, suvi, sügis, talv, kevad, nii ja siis? 5 on suur vesi ja vahel juhtub, et see suur vesi jätub ka ära, siis see on 6. See on 6. Ja siin samas külastuskeskus tegelikult ongi ülevaade siis sellest, kuidas nendel 6 aasta ajal siis erinevatel aegadel, ajastutel inimesed elasid. Et minu jaoks uus info oli see, et inimesed arvestasid sellega, targad inimesed on ikka eestlased, et kui on suur vesi, siis et nad teadsid, et see niikuinii uputab maja üle. Siis koliti natuke kõrgemale, võib-olla voodi pandi pakkude peale, et vesi saaks voodi alt läbi minna. Näite võib-olla isegi ütleme, et kui muidu olid siin oli põrand oli kuiv, siis suur veeaeg võib-olla vesi tõusi isegi niimoodi, siis pererahvas toimetas rohkem siin. Ja Haabiaga sai täitsa tuppa sõita? Sai.
ja et see külastuskeskus oleks veelgi rohkem pungil seda väärt infot, selleks on oma õla alla pannud ka Euroopa Liit. On, et nemad siis toetasid, et me saaksime tutvustada siinset soode taastamist. Ehk siis Öördi raba taastamine, jah? Meil on kõik 5 raba on tegelikult taastamisel, aga Öördi on meil üks kuulsamaid ja siin on ka kõige vanemad kraavid, mida siis suletakse. Mis see tähendabki, jah? Kraabid ja taastamine, mis oma asi välja näeb? Et kunagi on looduslik tasakaal siin rikutud. Ehk siis inimene on kuivendanud? Just nimelt, et on tahetud saada juurde küll siis heinamaid või metsamaid ja on rabaservasid hakatud kuivendama. Aga raba on ikkagi kõige tervislikum ja väärtuslikum siis, kui ta on märg. Nii, aga need on need samad kraavid, mis kunagi olid siis, kuivenduskraavid. Ja nüüd need lükatakse kinni? Ja siia on ehitatud paisud, siin on isegi näha, et need siis takistavad vee väljavoolu rabast, et siis saaks rabakooslus hakata uuesti seal taastuma. Ja siis siin seina peal on siis läbilõige sellest, et algatasid pihta põlismaastikud 1908 ja nii edasi, kuni 2012 tulevik. Ehk siis läbi ajastute, kuidas inimesed siis on nagu rabadega, kes on kuivendanud, kes on siis niisutanud, jah? Ja kuidas on suhtumine muutunud rabadesse, jah? Et kunagi olid nad põlised maastikud, siis leiti, et talurahvas saaks sealt pisut maad juurde, aga Stalini ajal läks see asi juba masinate peale ja massiliseks. Aga siis tuli selline looduskaitseperiood, kus mõisteti, et tegelikult meie suurim väärtus seisneb elusas rabas. Ja nüüdseks me oleme jõudnud sinnamaale, kus meil on nendega kaitseks rahvuspark ja neid soid taastatakse. Head sõbrad, Soomaa rahvuspark ootab teid. Tulge loodusesse, Eestimaa suvi on avatud.